Arkadaşlar merhaba. Bugün size VMF Stelvio filtre kahve makinesini tanıtacağım. Yaklaşık 4 yıldır falan evde kullanıyoruz. Ve herhangi bu süre zarfında herhangi bir arıza, işte herhangi bir problemini görmedik. Yaptığı kahve de ilk günkü kadar lezzetli diyebilirim. Daha önce muadillerini işte Electrolux'un olsun, Fakir'in olsun aynı özelliklere sahip makinelerini kullandık. Ama aralarından en iyisi bu diyebilirim. Ben satın aldığımda yaklaşık 200-250 liraydı. 4-4,5 yıl önce ama şu anda 1200-1100 lira civarında bir fiyatı var. Dış tarafı şu kısım paslanmaz çelik. Bu kısımlarda sert plastik malzemeden üretilmiş. Karafı cam bir karaf. Kaliteli bir karafı var. Yani gayet kullanışlı. Cam bir karafı var. Yani şu şekilde bastırıp açabiliyorsunuz ve kolayca haznesine yerleştirebiliyorsunuz. Bu kısım üst tarafta açılan şu hazne filtre kağıdını ve kahveyi doldurduğunuz kısım. Şöyle göstereyim. Çıkıyor. Kolayca yıkanabiliyor. Tekrar yerine rahatça oturtabiliyorsunuz. En arkada bir su haznesi var. Burada da yapacağınız kahve miktarına göre içerisine temiz su, özellikle temiz su koymanız gerekiyor. Şöyle ne kadar su koyduğunuzu gösteren bir göstergesi var yan tarafta. Maksimum 10 kişilik kahve yapabiliyorsunuz. Şurada bir on-off butonu var. Şurada mavi ışık on modunda, kapattığımızda off moduna geçiyor. Başka bir herhangi bir yerinde bir buton yok. Zaten ihtiyacınız da yok bu makine için. Birazdan sizinle bir kahve yaparak, bir fincan kahve yaparak test edeceğiz zaten. Dış özelliklerinden başka bahsetmediğim, kahveyi buraya koydunuz, kahve demlenmeye başladı. Bu karafa damla damla akıtıyor demlediği kahveyi. Siz bu karafa buradan aldığınızda bu damlayı engelleyici bir özelliği var ve artık damlatmıyor. Bu güzel bir özellik, kullanışlı bir özellik. Çünkü bazen işte son bir iki damlayı beklemek zorunda kalıyorsunuz. Ben son bir iki damlada artık süresini de aşağı yukarı hesap edebiliyorum. Ne kadar zamanda kahvenin hazır olabileceğini. Son bir iki damlayı beklemeden alıp kullanabiliyorum. Şu kısmın şöyle ısıtıcı bir özelliği var. Yani kahve yaptıktan sonra bir 15 dakika, 20 dakika kadar soğumuyor kahveniz içinde. Ama ben 15 dakika içinde genellikle tüketmenizi öneririm. Bunun boyu 35 santim. Genişliği de maksimum genişliği şu haznesi, o da 17 santim kadar bir genişliği var. Temizlemeden de bahsedeyim çalıştırmadan önce. Öncelikle temizlemeyi iki yöntemle yapabilirsiniz. Bir, şuradaki filtresini çıkartıp bunu musluğun altında yıkayabilirsiniz. Ben her çalıştırmadan sonra mutlaka yıkıyorum. Bir sonraki kahve için temiz olmuş oluyor. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Makineyi herhangi bir filtre koymadan, kağıt koymadan sıfırdan sadece suyla tekrar çalıştırabilirsiniz. Bu durumda makine o temiz suyla içeriği bir döndürmüş oluyor. Bu da temizleme yöntemlerinden bir tanesi. Bu bildiğiniz cam zaten. Bunu istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Deterjanla da yıkayabilirsiniz. Kırılabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi sizlere bir kahve yapacağım. Bir kişilik bir kahve yapacağım. O yüzden bir kişi için örneği baz alabilirsiniz. Bir su bardağının yaklaşık 3'ü kadar su dolduruyorum. Şöyle. Ve bu suyu şu hazneden içeri dolduruyorum. Şu kısımda, haznenin ölçülebilir kısmında yaklaşık 2 fincanlık bir filtre kahve oluşturacağını gösteriyor bize. Ama ben kupada içtiğim için 2 fincan yaklaşık bir kupaya denk geliyor. Böyle hesap edebilirsiniz. Daha sonra bu kısma, filtre kısmına hazır kağıt filtrelerden koyuyorsunuz. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Ve bunun içine yapacağınız kahve miktarına göre çekilmiş filtre kahve koyuyorsunuz. 1,5 çorba kaşığı kadar kahve koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra açma kapama düğmesine basıp artık kahvemin yavaş yavaş demlenmesini bekliyorum. Bir sesi var, evet, ama rahatsız edici bir ses değil. Bazı yorumlarını okudum. Bazı arkadaşlar kahveyi ılık yaptığını söylemiş ama bence gayet yeterli. Ve öğütücü özelliği olsaydı, süt kaynatabilir özelliği olsaydı, bunlar çok önemli şeyler. Ama tabii o özellikleri de aradığınızda fiyat biraz daha katlanarak artıyor. Ben sütü ayrı bir yerde kaynatıyorum. Kahveyi bunda yapıyorum. Daha sonra ikisini birleştiriyorum.
Gayet güzel, lezzetli kahveler yapıyor. Hazır olduğunu şuradan anlıyorsunuz. Artık şu karafa damlatmayı kesince içilebilir halde olduğunu anlıyorsunuz. Maksimum ses seviyesi bu kadar diyebilirim. Eğer siz de evde günlük kullanım için bir filtre kahve makinesi arıyorsanız, evet, fiyatı biraz muadillerine göre pahalı olabilir. 1200 lira civarında şu anda ama gerçekten uzun ömürlü. 4 senedir kullanıyorum ve en kötü gün aşırı kullanmışımdır. Yani 2 günde bir kullanmışımdır. Ama iyi bakmanız gerekiyor. Temiz bakmanız gerekiyor. Her kullanımdan sonra mutlaka ya boş sadece suyla bir çalıştırma ya da içindeki filtresini ayrı, şu karafını ayrı bir yıkamanız gerekiyor ki bir sonraki kahve daha güzel, daha keyifli içilebilsin. Şu anda demlemesini bitirdi, damlamayı bitirdi ve kahvem içime hazır hale geldi. Ben müsaadenizle kahvemi içeceğim. Afiyet olsun. Ve son olarak kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum.